Justice! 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 We want justice! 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 People struggle long live! Long live! Long live! People struggle long live! Long live! Long live! Dak Diphu ahithi along inut a-Karbi aphan komane lang-ok kachojor amia inut abang amahang puplin pulo, non abangke Diphu Medical College along sese langbomlo. Lasi dak jasemet pet neli ahin pen kamatha ateng ke ilitum kamatha kol abangsi ardi pinei. Non pini ta ilitum aphan amahang along nangthu-aklo. La komatsi nangthu ma laphan net check ma laphan abangke bengchok la-an vet kedordelo. No. Ilitum kachini nangji abangke ladak Diphu ahithi along amat dak non ke Karbi Anglong ke rong arak lo dak lo. Dak atiripi alongsi ilitum ereng keso nang pulotangte along kaprek ding ke chethan thai lo. Si aphrang ta komane akhalek dolo hala ta phurphut si ilitum aphansi nangthu-ak arang chorlulu dalo. Lasi alamthe abangke komatsi kechok, komatsi kechokche halaso alam mathathe aphrang ilitum kechengsi kacharju nangji abangke kosonsi ebang nangkapaphohai ma pu abang. Kechok kechokche komatlo hala abang kalilang. Kosonsi nangpaphohai ma pu. Ilitum si dak atiripi pulotangte kechokche le dokok seta nangpephohaihedet nangji pulo, aron aphansi chiki nangji pulo. Seta nangpephohaidet pulotangte matha melo, ilitum aphan nangke dak nangkelangplot dolo lake. Pulotangte nangkelangplot komantusi dodolo pulotangte aphai kang-ar ahut. Lasi neli mada pu-etlo, Bokajan, lapen dak Diphu ahithi angbong amat, lapen anparta Volongkom Aji, Phelangpi, Vothatlangso, lapen ha Chinthong along ta hithi angbongsi komane Karbi hor arak kehut pu dak ta Nepali atum kechok ketheng ta itum arjulonglo. Lasi la longpho longthrok adim along ilitum ereng keso adim an sitame athe ke isivet neli pudam abang le. Konat nat ma ilitum aphai kang-ar hadak abangke itum ereng solo. Bokajan along areng so abangke lake rat atheklong hurlo, hala dak ke lake monit jongjong kali, nangli pen neli ason kali. Sorkar along keklem abangphu, sorkar along klembom, sorkar ajakong pen akhaki achoi chingchoi dong abang seta areng so dak Bokajan along. Pi apotlo, Bokajan along ke hithi angbong arjap damdun ta itum pu artingsir, arvi ar-e iphi aphrang chelang thai ta methang amonit chetheklongle. Komatne inut pini bikok chingthang lok bang dui, inut banghini dui, la-an le. Lasi konat nat ma ilitum aphai kang-ar hadak abang ereng solo. Laso apotsi neli pu abangke non dak pini chehang jojo lo, penap dap the-ang lo, ingsamri labang kalidet nangji. Neli pu abangke lason kepho jokplotji aphan non dak lang-ok ahithi along. Lam ke ephong kali, ephongni kali apot dak lang-ok ahithi along abangke ilitum amonit si dak ke ok kejor pen chenglok, kadokave ta jorlong thai nangpo. Ako keklem aning hang atum do, pangtheknon. Neli pu abangke council pangtheknon. Komat mar atumsi business keklem aning hang vekvek ma atum aphan pangtheknon. Pangthek ra dak adim pinon pu abang neli ke. Non ke nang dak hithi, dak kula chipidunji pulotangte la-an atangka pinangji, la-an anam pinangji, laso abang siksak dak ti mati. Oh. Lasi ephong si nangli dak lakh pho throk pinangji pote un-e ilitum monit ke. Lasi nangli installment pinon. Bisar lam dak ipinangji ke nangli lakh thom putangte nangli achiklo nangli ennon dak. Nang bang klem unpo ke. Lason avarsai pipon pi putangte mantulok klem unpo ke ante. Avarsai pipon nangpo. Lasi lang-ok ahithi det detlo, pi ri pen chenglo dak pirthe ko-an ma do-an ta methang akul, methang dohet nangpo lake. Lasi amo pen pulo business pen ta jasemet ke ajakong chelong-i neli non ha aphrang lam si puram detpo, East India Company ta dak India nangchari det ningkan 200 ke ta kechengsi ke business nangklem. Company mati. Business nangklem masi dak ningkan 200 chari detlo. Si non ta Diphu ahithi punon, Dongmukak ahithi punon, Volongkom ahithi punon, Vothatlangso ahithi punon, Bokajan ahithi punon, Jengkha ahithi punon, Phelangpi ahithi punon, hithi pu adim an abangke ilitum amonit ekai ta kang-arlo. Hamren along chethan aphrang ke, hithi along ha inglong pen kevang asarpi dak la kerosene agelan, kerosene agelon anta dak archungkok longle aphrang ke. La nangdeng, methang adim along amatsi. Lasi neli kachiningri kangtung abang lahelo, dak hithi kulat along anta emethang amonit aphansi jok thai nangpo. Ako neli pu pini pinpur ingtung, 1953 ningkan 1953 aphi kevang akeche konat mana atum an ke dak business keklemji aron ke avelo. Neli le pu alam kali, aron si pu. 1953 aphi kevang an ke dak trading license kelong nangji aron masi ave. Ti trading license pidun non tai jo. Malo pi ke ante la Vishal aphan malo pi ke, dak laso Vitum ha aphan malo pi ke, dak la Reliance Trends aphan malo dak license pi ke. Lake chuning si vang lang. 1953 aphrang tong vang ma latum ke, isi alam chadu sina. Chelang thai sina 1953 aphrang abang atum dak business keklem ma ho. Neli pini aron alam si karjulo, neli le karjulo, aron alam si karjulo. Ta 1953 aphi abang atum dak business klem. Pini dak laso Komol Jain atum aphan, pini dak laso Glass Corner aphan si itum ke chu-uphrong nang. Ha? Itum animarli atum abang ke footpath along si han ejor. Laso Komol Jain atum Hanuman Bhandar atum abang dak ke pini ke isi ahem arlo si atum hormu hortar kejor. Lahelo ma Karbi Anglong ke? Laso abang la mantulo kangtonpo ke ante. Mantulo kangtonpo ke. Mate chechak phrong nang ma. Mane phophe tik ne, phophe tik abang chechak lunpo pu tong thai ma itum. Phelangpi along chuning herlang. February achiklo. Areng keso KSA klembangphu atum. Song klembangphu atum. Pini nalo atum aso kachesong kangtang kring theklong ke. Prathailo ke di, prathailo ke di. Prathailo. Laso kachesong pon arjap un ma ne itum. Komane asong si keja, komane si kacharipo ajoine si itum ke, itum ining si kave ke di. Lata ingsamri neli si pulo, ingsamri li lata. Itum ke imethang asong themulang, khei pen de song themulang. Neli aso alam si puji. Song themulang, khei le the kali itum aphan ke. Laso apotsi pena laso aphuthak ta, mo komane asong atum chesong nangjalo tangte dundelo itum ke. Dundelo. Ansi nini pen apar ke itum dun-elo. Penap meeting nanghangpo, council pen nanghangpo, itum chingkipo, pini ne nangklempo, jutkok ke la. Roy Bakery. Roy Bakery aphan itum chiklo jon throk ingkir cheklo. Neliphan ta tangka nangchi-en non pu neliphan ta nangpulo. Mane mana atum chi-en rep rep lo. Ingpu-ak lo. Neli abang ke case kejut ta chuning si jutlang. Malo chokche ke methang. Bang aphan jong thai ave. Pini Roy Bakery along ta chingpu-ak jo. Laso Roy Bakery non chingkir chek asonte non ke him kethip atum do jo, Elvis ta do. Methang methang mane non pen akimi akimi atum dolo dak. Baking Delights ta dolo. Latum apareng nang. Pulo ingkir ni de ke laso Roy Bakery ke. Methang si chokche mati. Methang mane si chokche. Lasi non laso lang-ok hithi lo non so la alam kedolo pote ingkir chek hangjang nangpo, o Sri Mongol alam nangpudunlo. Choi lo non laso Sri Mongol ke. Itum amonit atum sitame piri namdam dak. Neli ke laso Roy Bakery along ke ha ingkirlo pen ke pini arni lang ejoi junam de lang. Mane nangthek-un long pote neliphan nangpunoi. Mane nangthek-un long pote neliphan nangpunoi. Neli pini arni an ta dak lang ejoi junam de lang halaso arni pen ke. Ta laso a Sri Mongol ingkir nang pulo alomso ingkir cheklo non pini arni ke, ingkir nang pu chehang jo aphi abang ke bang kangkirji kali. Ingdeng hini kim thudet. A glass fitting pame, light nang fitting pame, pini kangjangso kali. Daksi itum ke piri chonamdam pini. Malo chokche ke emethang amonit. Lasi non pini ilitum aphan nangthu-ak amonit aphan nerchek nangji pu la mangchot an ke chokche. Kemang nangji abang ke dak hithi kulat ar dak kedo-an Diphu hithi along ke emethang amonit atum si klem long thai nangji pu matha thip nangji. Ilitum paplangdetlo pulotangte kaphere thai sirdetlo, jirlo phirlo le abang ta itum kaphere thai avelo. Lasi lang-ok kali, vo-okdet kali, han an ta lo, an an ta lo, dak pima kejor kelan an ke itum amonit si jor lapen lan long thai nangpo pu abang si kadokave ta matha nangji pusi neli ahin pen ke pachinidunlo. Pini ladak kachingrumpet ke anuttin ta chinilo, ilitum Karbi aphan si non angtan pen kevang keche ke-be aso atum nangkethat nangkethu lapuson si nangmanlo. Lasi ilitum non kaphere meme angdeng si dolo, kebiri angdeng si dolo. Lasi pini ilitum akemang isivet nangpo, Karbi akemang ke labangso abangphu aphan 24 hours angbong pen nep nangpo, nepsi kopima police atum ingsai nangpo. Lapen Karbi atum setame ladak pen dam nangne, akangsai longle tik thai. Bang law and order pachiklem iknang. Ilitum song puno ladak Karbi atum puno. Khei ilitum dorapet pen ladak lo akangsai longle tik thap ke bang ilitum dam masi nangnelo. Ajat pen athe lapuson aphong aphong le ilitum lophlot lophlot lo tangte. Mo si klem ikbom, kedamtang ni ilitum theklonglo ke. KSA asong japo atum aphan pen chenglok. Akaprek kaprek asong japo, khei asong japo atum alanglitum lapuson kachine kaholo dopiklo, abatai batai lo, angthin thedetlo, ani thedetlo. Lasi non iphong abang ajat pen no. Iphrang kepamesenji pen, isu isu kepamesenji aphan ke kejok vanji pen ilitum akangsai nangvekpo. First and foremost abang ke ilitum abang ke kechengsi abang ke amonit nep nangpo. Law and order authority atum ilitum ke chiningriji abang ke lapen. Ladet thu abang ke council atum setame thangbak be kali kalang amonit atum tangka pu kapathe, revenue kapathe pu amat alanglitum trading license pitha bara labang ke chokche. CM ke hai setame labang ke alangli matha nangji. Labangso aputhak abang ke. Khei sing thela. Song alam avelo, political alam avelo, party alam avelo. Karbi aphan si. Ha?